yakalayamazsam ben aklıma eseni yaparım Korkut Bey. Artık bitti. Ertuğrul dünyaya geldiği zaman ilk sen kucağına aldın. Babası savaştan yaralı geldiğinde onu bir sen götürdün. Ertuğrul o gün ne kadar masumsa şimdi de öyle masum. Yapma bunu. O kısas hakkımdır. Hakkımı alacağım. Korkut! Ana. Nefesini yorma. Eğer içinde azıcık iman kaldıysa şehadet getir. Benim. Ertuğrul Bey, kayılardan. Hepiniz katilsiniz. Hainler! Hain! Halime. Koşun! Ya Allah! Kim? Kimse yerinden kıpırdamasın!